Bore da i chi, ar Dydd Iau Cablyd. Gadewch ni ddechrau drwy ymdawelu a cheisio Duw mewn gweddi. Gweddiwn. Arglwydd Dduw, rwy ti di plannu yna am y dehead amdanat a'r awydd i'th geisio. Helpa ni nawr i ddarganfod arwyddion dy bresenoldeb. Y gariad yn cyffwrdd a'n calonnau, ath ysbryd yn agor ein meddyliau. Diolch am bob cyfle ni wedi cael eisoes heddiw i weld a theimlo dy bresenoldeb. Ymrydferthwch dy greadigaeth, yng ngharedigrwydd ffrindiau, ac yng nghariad ein hynwyliaid. Yn wir ymhopeth hardd a da. Ni'n diolch am yr arwyddion o'ch bresenoldeb yn yr argyfwng presennol. Yng ngwaith a gofal difluno, meddygon, nyrsys, gweithwyr iechyd a gofalwyr dros y rai sy'n dioddau. Yng ngwasanaeth teulu, cymdogion a ffrindiau dros y bregus a rai mewn perygl. Yn y galwadau ffôn i'r unig ar gyfydus. Yn y negeseuon o galondyd, yn rhoi hwb a chodi gwen dros y cyfryngau cymdeithasol. A phob un sy'n dangos ysbryd anhunanol ac ystyriol o eraill. Yn y munudau nesaf yma, helpa ni brofi dagosrwydd yn ein geiriau a'n gweddiau, ac yn arbennig yn Iesu, yr un sy'n dweud, mae pwy bynnag sydd wedi fy ngweld i, wedi gweld y tad. Amen. Dydd Iau Cablyd, un o gerrig filltir yr wythnos fawr, sy'n yn harwain at y Pasg, yn llawn ddigwyddiadau allweddol, swper ola, golchi traed y disgyblion, gwadu a brydychu Iesu, a phrofiad Gethsemane. A gyda'r olaf yna, rydyn ni am aros am ychydig y bore yma. Dyma fel mae Matthew yn adrodd hanes Gethsemane yn ei efengyl ef. Dyma Iesu'n mynd gyda'i ddisgyblion i le o'r enw Gethsemane. Eisteddwch chi yma, meddai wrthyn nhw, dwi'n mynd draw acw i weddio. Aeth a Pedr a 2 fab Zebedeus gydag a dechreuodd deimlo tristwch ofnadwy a gwewyr meddwl oeddwn i lethu. Mae'r tristwch dwi'n ei deimlo'n ddigon i'n lladdu, meddai wrthyn nhw. Arhoswch yma i wylio gyda mi. Aethon ni flaen ychydig a syrthio ar ei wyneb ar lawr y gweddio. Fy nhad, gad i'r cwpan chwerw yma fynd i ffwrdd os ydy hynny'n bosib. Ond paid gwneud be dwi eisiau, gwna beth rwy ti eisiau. Pan aeth yn ôl at ei ddisgyblion, roedden nhw'n cysgu. A meddai wrth Pedr, felly, allech chi ddim cadw golwg gyda mi am 1 awr fechan? Cadwch yn effro a gweddiwch y byddwch chi ddim yn syrthio pan gewch chi'ch profi. Mae'r ysbryd yn frwd, ond y corff yn wan. Ynaeth i ffwrdd a gweddio eto, fy nhad, os ydy hi ddim yn bosib cymryd y cwpan chwerw yma i ffwrdd, heb i mi yfed ohono, gwna i beth rwy ti eisiau. Ond pan daeth yn ôl, roedden nhw wedi syrthio i gysgu eto. Roedden nhw'n methu'n lan a chadw i llygaid yr agor. Felly gadawodd nhw a mynd i ffwrdd i weddio yr un peth eto y drydedd waith. Yna, daeth yn ôl at ei ddisgyblion a dweud wrthyn nhw, "Dych chi'n cysgu eto, yn dal i orffwys? Edrychwch, mae'r foment wedi dod. Dwi, mab y dyn, ar fi'n cael fy mradychu i afael pechaduriaid. Codwch, gadewch i ni fynd.
Mae'r bradwr wedi cyrraedd. Dyw i ddim yn ormod dweud bod llawer iawn ohonom yn cael ffeithiau ffigurau epidemig Covid-19 yn frawychus. A falle teimlo, fel clywson ni Iesu yn darlleniad, wedi'n llethu gan dristwch a thrallod dwys, o glywed am effeithiau'r feirws yma yng Nghymru ac yn wir ar draws y byd. Ar ddechrau hanes Gethsemane, mae Iesu a'i ddisgyblion yn gadael y tŷ lle roedden nhw wedi bod yn bwyta gwledd y Pasg, gan gwneud ei ffordd i Gethsemane. Ystyr y gair yn llythrennol mae'n debyg i'w gwasg olewydd, sy'n gyfeiriad siŵr o fod at y llwyni olewydd oedd yn tyfu ar lethrau mynydd o'r olewydd tu fas i furiau Jerusalem. Gyda'r nos, fe fyddai Gethsemane wedi bod yn fan tawel a chysgodol gyda neb o gwmpas. Wedi cyrraedd yno, mae Iesu'n gadael i ddisgyblion ac yn mynd o'r neilltu i weddio. Ac fel y clywson ni, byrdwn ei weddi yw cwestiwn. A oedd yn rhaid iddo fynd trwy'r profiad erchyll oedd o'i flaen. Tair gwaith mae'n gweddio ac yn gofyn, os yw'n bosibl, boed i'r cwpan hwn fynd heibio i mi. Ar wyneb yn wyneb â Covid-19, mae'n siŵr bod llawer o bobl wedi bod yn gofyn cwestiynau digon tebyg dros yr wythnosau diwetha. Oes rhaid mynd trwy hyn? Mor braf byddai byw mewn byd lle nad oedd y feirws yn bod. Ac yn sicr, gallwn ddweud mae Duw yn adleisio teimladau hynny hefyd wedi'r cyfan, ond nid ei ddeheuad ef yw byd lle nad oes marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen, na feirws esangeol. Ond y gwir yw, wrth gwrs, rhaid mynd trwy hyn. Dyma'r byd rydym yn cael ein hunan ynddo. Yn anffodus, gallwn ni ddim troi'r cloc nôl ychydig fisoedd ac ymateb yn wahanol i'r feirws newydd sydd wedi torri allan yn China. Fel Gethsemane, mae profiad Covid-19 yn un mae'r byd yn gorfod mynd drwyddo bellach. Y cwestiwn yw, sut rydyn ni'n mynd i ymateb? Ai fel y disgyblion aeth i gysgu? Fel hwythau yn Gethsemane, fe allwn ni gysgu drwy'r profiad yma, neu o leiaf rhyw gerdded yn cwsg drwyddo. Pen lawr, lockdown, hunan ynysu, cadw pellter, i feddhau'r cynghorion mwyn goroesi. Dweud wrth yn hunan, dilyn y reolau ac fyddwn ni mas o hwn yn saff, a gall bywyd fynd yn ei flaen fel arfer unwaith eto. Rai o'ch chi siŵr o fod yn cofio'r nodyn fydde'n dod ar sgrin deledu slawer dydd, pan fydde'r llun yn diflannu ar hanner raglen. Normal services will be resumed as soon as possible. Tybed. Ai cael pethau nôl i normal yw'r nod, neu os angen meddwl yn amgenach na hynny? Roedd cartŵn trawiadol yn un o'r papurau yn ddiweddar gyda gŵr a gwraig yn edrych i fyny'r awyr, ac un yn gofyn i'r llall, be sy'n gorfod newid wedi hyn? A'r ateb, popeth. Wel, yn sicr mae yna lot o bethau ddylen newid. Pennau fydden nhw yn newid sy'n gwestiwn arall. Ond mae yna gyfrifoldeb arno ni gyd i geisio gwneud yn siŵr fod y byd yn ystyried yr angen am newidiadau gôl sylfaenol yn y ffordd rydyn ni'n byw yn bywydau. O fe fydd Trumps y byd yn barod iawn i ddweud wrthym blip oedd hwn, go bryn y digwyddydd eto, a hyd yn oed os bydd yn digwydd eto, fe fyddwn ni'n barod amdano fe tro nesaf. Nôl â ni i wneud pethau fel arfer, business as usual. Mae rhaid ni sicrhau bod y llais amgen yn cael ei glywed yn uchel ac yn aml. Gall yn byd ni ddim fforddio parhau i wneud pethau yn yr un ffordd a cherdded yn ein cwsg i mewn i argyfwng arall. Ond tra bod yr disgyblion yn cysgu, roedd Iesu'n gweddio, ac yn gwneud hynny mewn ffordd arbennig iawn. Syrthiodd ar ei wyneb, meddai Matthew. Nid gweddi dwylong hyd llygaid ynghau oedd hon. Nid chwilio am ryw chwistrelliad ysbrydol mae Iesu, rhywbeth i'w gario drwy gyfnod anodd, fel mae llawer y weddiau'n gallu bod. Mae'r weddi hon, fel llawer y weddiau mawr y Beibl a'r traddodiad Cristnogol,
yn dipyn mwy na hynny. Yn ei emyn mawr am brofiad Gethsemane, mae Thomas William yn gwahodd ni edrych ar Iesu yn yr ing a'r ymdrech meddwl, chwys a gwaed yn llifo i lawr. Gweddi yw hon sydd ym mhresenoldeb Duw yn ymgodymu ar sefyllfa mae ynddo. Gweddi sy'n mynd i'r afel a phethau mawr ac allweddol bywyd. Life and death issues, fel fyddwn ni'n dweud, yng nghwmni Duw. Gweddi sy'n ymdrechu hyd eithaf ei allu i gael golwg a dealltwriaeth newydd ar bethau o safbwynt Duw. Ond nid dyna'r un ni'n cael yn galw i wneud hefyd, wyneb yn wyneb ar profiad rydyn ni'n mynd drwyddo nawr. Wrth gwrs fod angen gweddio dros y bobl sy'n dioddef effeithiau'r feirws. Mae angen gweddio dros y rhai sydd ar y llinell flaen yn gofalu ac yn iachau. Dylen fod yn gweddio am ddarganfyddiad newydd fydd yn trechu Covid-19. A does dim byd yn bod chwaith ar weddio ar Dduw am gysur a nerth i'n cynnal. Ond hefyd, mae angen y gweddio sy'n nodweddu profiad Iesu yn yr ardd, yr ing a'r ymdrech meddwl, chwedl Thomas William. Yr ymgodymu yna gyda'r hyn sydd yn digwydd, a cheisio deall a dirnad beth mae Duw yn dweud wrthym ni drwyddo. Beth mae'n dweud wrthon ni amdano ni'n hunan? Beth mae'n dweud wrthon ni am ein ffordd ni o fyw? Beth mae'n dweud wrthon ni am ein perthynas a'n brodyr a'n chwiorydd ar draws y byd? Beth mae'n dweud wrthon ni am y modd rydyn ni'n trin y ddeiar? Ac fel Iesu, dal ati i wneud hynny. Mae'r cyfle gennym, o dan amgylchiadau normal, mae'n rwydd iawn osgoi gwneud hyn. Achos mae bywyd normal mor brysur yn diwe, sy'n amser i feddwl hyd yn oed medden ni. Mae'n llawn mynd a dod cyson, mae'n llawn man gyfrifoldebau a dylid swydda sy'n gorfod cael ei gwneud. Mae'n llawn gweithgareddau a digwyddiadau. Wel, mae yna gyfle nawr. Rydym wedi rhyddhau o'r pwysau yna. Mae'n rhyddhau i weddio fel Iesu yn Gethsemane. I feddwl ac ystyried ac ymgodymu a phethau allweddol bywyd. Siwt mae gwneud synwyr allan o hyn? Beth sy'n wirioneddol bwysig? Beth ddylid i gadw a beth mae'n rhaid gollwng? Beth sydd angen i newid? Fel Cristnogion, mae gyda ni weinidogaeth arbennig i'w chyflawni yn yr argyfwng yma. Weinidogaeth cysur a chalanogi, caru a gofalu. Weinidogaeth estyn allan a chynnig cwmni. Weinidogaeth gwrando a chydymdeimlo, rhannu ffydd a rhannu gobaith. A diolch am bob un sy'n cyflawni'r weinidogaeth honno. Ond mae gennym hefyd weinidogaeth arall sy'n mynd i'r afel o ddifri ym mhresenoldeb Duw a'r hyn sydd yn digwydd yn byd. Ystyried yn ddwys yng ngoleuni'r Efengil yn ffordd o fyw. Cwestiynu yn enw Iesu, yr hyn a gyflwynir fel pethau mae'n rhaid i derbyn yn ddigwestiwn, a herio yn ysbryd a nerth yr arglwydd, popeth sydd yn groes i'w fwriad ef o greu nef newydd a deiar newydd. Arglwydd Iesu, yn dyfrwydro mewnol a ymdrech meddwl yn Gethsemane, fe wrthodais ddewis y bywyd saff a chysurus. Helpa ni i wrth sefyll y temtasiwn i fynd ar ôl yr hyn sy'n fanteisiol i ni, i stopio cynnal y sefyllfa fel y mae, i wrthod bod yn rhan o'r cynllun mydandod sy'n amddiffyn y cyfoethog ac yn niweidio'r tlawd. Ro'r dewrder i ni i fod yn newid sydd ei angen ar yn byd. I ni'n cydnabod arglwydd yn rhannu ymrywiau ein byd. Maddau ein hamarodrwydd i weld pethau fel y gymaen nhw. Maddau ein parodrwydd i resymolu drygioni yn enw cyfleistra. Maddau ein rwyddineb i gondemnio eraill pan fyddwn ni'n aml ar ran yn yr hyn a gondemnir. Maddau ein methiant i weddio a gweithredu.
Helpa ni i fod yn wir edifar, fel y gallwn dderbyn dy fyddeiant a dechrau gyda thi ar ffordd newydd ar gyfer ein hunan ac mwyn y byd. Yn enw Iesu. Amen. Ni am wrando nawr ar Stewart Burrows a Hugh Tregellis-Williams gyda'r emyn Cof am y cyfiawn Iesu, person mwyaf hardd a'r noswaith drom a nesmwyth i'n chwysu yn yr ardd. Cof am y cyfiawn Iesu, y person mwyaf hardd, a'r noswaith drom a nesmwyth bu'n chwysu yn yr ardd. A'i chwys yn ddafnau cochion yn syrthio ar y llawr. Bydd canu am ei gariad i dragwydd oldeb mawr. Cof am y llu o filwyr a'i gwael ffyn yn dod, i ddal yr oen diniwed, na wnaeth a'i gymeriad. Gwrandewch y geiriau ddwedodd, pwy atau ondefe. Gadewch i'r rhain fynd amaeth, cymerwch fi'n a'i lle. Cof am yr wyneb siriol, y paerwyd arno'n wir. Cof am y cefn tyneraf, lle'r arddwyd pwysau hir. O annwyl arglwydd Iesu, boed grym dy gariad pur, yn